Tito. Salut, ça farte. Aujourd'hui, pour être fun et bigarré, frais et bien formé, il te faut savoir casser. Casser. Panoplie du casseur. Prenons un fond neutre, puis un mec neutre, avec un regard vide. Rajoutons les cheveux longs, le t-shirt moulant, c'est du 12 ans, le caleçon, le futal trop grand, c'est du 92 ans, une vraie fausse dent, l'air con, aïe, tu peux casser maintenant. Tout de suite, la technique du geste à l'arrêt. Jambe gauche fléchie, droite tendue, comme si tu pissais dans un bocal. T'allonges le bras, tu pars du nord-ouest pour arriver au sud-est, sans toucher la Corse. Et tu casses, et tu casses, et tu casses. Mais ça marche aussi à l'envers. Et tu casses, et tu casses, et tu casses. Variante, double. Et tu casses, et tu casses, et tu casses. Je te casse, je te casse. Si t'es habile, tu peux y arriver. En mouvement, c'est complètement pareil. T'allonges le bras, tu respectes la diagonale, et la démarche à suivre est simple. C'est un pied devant l'autre, et tu recommences. Si tu fais confiance à la gravité, ça devrait passer. Premier cassage, démonstration. Excuse-moi, j'ai l'impression depuis tout à l'heure tu fais complètement ton crâneur. Tu te prends pour un mannequin? Laisse-moi te dire que tu ressembles à rien. Là, il répond rien. Je l'ai cassé, j'ai gagné. Tu peux y arriver. Tu peux aussi casser par téléphone. Oui? Allô? Allô? Non, rien. Ça, c'est fort, ça. Je suis fort, mais brisé. Cassé, amolli. Moi, tous les matins, je casse le vent, ça me purifie, c'est important. Bon, aujourd'hui, je skate pas très bien parce que le vent est contraire. Ouais, c'est un vent de rivage. Et ça te zigouille. Alors l'avantage, c'est que ça marche aussi avec les objets. Exemple, un pot de flower, je le lâche, je l'ai cassé. Ça va, vous suivez, hein? Ah ouais. Je voudrais une crêpe au chocolat fruit de mer, s'il vous plaît. Monsieur, tout de suite. C'est combien? 13 francs. Ouais. Merci. Mathieu Cassage. Il a cassé. Conclusion, le cassage, en fait, est un art... On a pas marre de casser les couilles, hein. Bon, parfois, le silence est une bonne arme pour... J'ai complètement la honte, là.